Tere, inspektor Kukeke Põhja prefektuurist. Vaatasin, et sõitsite selle eelnevas kurvis peagu teelt välja, et on teil ikka korras kõik. Kõik on väga kõrran. Käänd sa sealt nii otsast inne veedikene võltsi, aga siis tuli mõte, et sa tõistpiter ka. Mõte, et olete ikka kaine või? Jummal küll jälgis Mindrimiis Pärinas ja Võromaale saadetu. Kaine üks. Aa, Võrokas, jah? Võrokas, jah. No nii, palun, Võro. No, tere. Mie hätta om siis. Jumal on teno, üks ka Võro, kellest arvu saa. Ta Mindrimiis ütled, ma olevad purjon. Ma olen Jaani pääst saadik silkagi võtnud. Räägib, et on kaine. Tore. No, mis kõndi, mis sa oled siis? No, elopõline Võroma miis. Elu aeg siin ringi sõidetu ja naljatetu ja ega viinagi võetu, aga tähem peal olid silkagi laskunud. Kimmest sa ei ole võtnud? No, no täitsa kimmest. No. No last mul minna või? Jah, aga nüüd assa. No aitumas. Nagu salakeelt räägiks.